Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 29 ҫул каялла Чӑваш Республики патшалӑх пулнине ҫирӗплетекен паллӑсем герб, гимн тата ялав йышӑннӑ. Республикӑра педагогика ӗҫченӗсен хушшинче чи ӑстисене палӑртрӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура Чӑваш Ен чысне Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкул вӗрентекенӗ Василиса Егорова хӳтӗлӗ. Кашни пулӑма асра тытма. Республикӑра пурӑнакансем Ҫӗнтерӳ диктанчӗ акцие хастар хутшӑнчӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнчи пуҫламӑш пулӑшу паракан учрежденисене аталантарма Чӑваш Енре 24 санитари автомобилӗ туянма палӑртнӑ. Хальлӗхе ҫуррине республикӑна ҫитернӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ыттине кӳрсе килӗҫ. Вӗсене пурне те район больницисене парӗҫ. Коронавируса пула паян республикӑра 19 класпа техникумсенчи тӑхӑр ушкӑн дистанци мелӗпе вӗренет. Ултӑ ача садӗнчи сакӑр ушкӑна карантина хупнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян кӑшӑллӑ вирус сарассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Иртнӗ эрнере республикӑра кунсерен 46-60 таран ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Паян сыватмӑшсенче ҫак муртан 700 ытла ҫын сипленет. 5 проценчӗ чире йывӑр ирттерет. Больницӑсенче пушӑ вырӑнсем самаях. Апла пулин те вӗсен хисепне хальлӗхе чакарасшӑн мар. Мӗншӗн тесен ҫу уйӑхӗнчи уявсене тӑван тӑрӑха ирттерес тесе республика тулашӗнче пурӑнакансем, вӗренекенсем, ӗҫлекенсем таврӑнаҫҫӗ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Вӗсем хальлӗхе 1400 ытла. Усал мур ҫаклатнисен хисепӗ иртнӗ эрнере Улатӑр, Елчӗк, Пӑрачкав районӗсенче тата Шупашкар хулинче йышлӑ. Ытларах 65 ҫултан аслӑраххисем йӑшаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпах ларӑва хутшӑнакансем 60 ҫултан аслӑраххисене прививка тумаллине вӑйлатма каларӗҫ. Ҫула тухайманнисем патне вара тухтӑрсем киле пырӗҫ. Уявсемпе ҫыхӑннӑ кану кунӗсенче шур халатлисем ӗҫлеҫҫӗ. Вакцинаци тӑвасси те чарӑнмасть. Паян республикӑна 86 пин ытла доза вакцина кӳрсе килнӗ. Вӗсене 27 сыватмӑша салатса панӑ. Хальлӗхе 45 пине яхӑн ҫын вакцинацин икӗ тапхӑрне те тухнӑ. Ачасен ҫуллахи каникул пуҫланать. Хӑшӗсем вӑхӑта кану лагерӗнче ирттерме кӑмӑл тӑвӗҫ. Ҫавӑнпах унта ӗҫлекенсен пурин те прививка тутармалла. Тепӗр самант та пур. Республикӑра коронавирусӑн ҫӗнӗ штаммне тупса палӑртнӑ. Унпа виҫӗ ҫын чирленӗ. Ҫӗнӗ штама ют ҫӗршывсенчен таврӑнакансем илсе килнӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫынсем хуларан хулана куҫма тытӑнӗҫ. Чӑваш Ене те нумаййӑн килӗҫ. Ҫавӑнпа пурин те питӗ асӑрхануллӑ пулмаллине, хӑрушсӑрлӑх мелӗсене асра тытмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ют ҫӗршывран таврӑнакансене ҫирӗп тӗрӗслемеллине, вӗсен пурин те тест тумаллине палӑртрӗ. Чирленӗ тӗслӗхсем тупсан кӗске вӑхӑтра ҫынсене ыттисенчен уйӑрма, сиплеме хушрӗ вӑл. Православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв ҫывхарать – Мӑнкун. Чиркӳсенче ҫынсен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнманнине палӑртрӗҫ. Кунашкал тӗслӗхсем кӑчкӑ кунӗнче уйрӑмах нумай пулнӑ-мӗн. Ҫавна май Мӑнкун кӗллине пыракансене чиркӗве маскӑсӑр кӗртмӗҫ. Ҫынсен йышӗ те 75% кӑна пулмалла. Халӑх пухӑнакан вырӑнсене пӗрмай дезинфекци тумалла, пӳлӗмсене уҫӑлтарса тӑмалла, алӑк умӗнче антисептиксем пулмалла. Апла пулин те ларура аслӑ ӳсӗмри ҫынсене чиркӗве каяссинчен тытӑнса тӑмаллине каларӗҫ. Ватӑ ҫынсене пулӑшмашкӑн Мӑнкун ҫӑмартине сӑваплама е ытти ӗҫе тума волонтерсене явӑҫтарма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Ульянов. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Хальхинче вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче хула ертӳлӗхӗ 30 яхӑн шӑнкӑрав йышӑнма ӗлкӗрчӗ. Ыйтусем тӗрлӗрен пулчӗҫ: ӑшӑ, ҫул-йӗр тытӑмӗ, нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӳртесси тата ытти те. Химик пултарулӑх кӗрменӗнче ӑсталӑхне туптакан кӗмӗл ҫулсем ушкӑн сцена костюмӗсене туянма пулӑшу ыйтать. Ҫӗнӗ Шупашкар аталанӑвӗ те кӑсӑклантарать кунта пурӑнакансене. Уйрӑмах Атӑл хӗррипе иртекен кану лапамне хӑтлӑх, илем кӳртес ӗҫ хӑҫан вӗҫленесси кӑсӑклантарать. Атӑл кинотеатр малашлӑхӗ те халӑха шухӑшлаттарать. Вӑл тахҫантанпах ӗнтӗ усӑсӑр тӑрать. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов ҫитес вӑхӑтра кашни саманта тишкерсе ыйтусене май пур таран татса пама шантарчӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Етӗрне тӑрӑхӗнче пулчӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревре вӑл районти специалистсемпе вӗрентӳ тытӑмӗн тӗп ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Урок ирттермелли майсене тата кружок секци ӗҫӗ-хӗлне вӗрентекенсемпе ҫеҫ мар, ачасемпе тишкерчӗ. Етӗрнери 3-мӗш шкулта пурӗ 689 вӗренекен ӑс пухать. Тарӑн пӗлӳ илме кунта майсем ҫителӗклӗ. Ачасем компьютер класӗсемсӗр пуҫне вӑхӑта кулленех «Ҫитӗнӳ лапамӗ» гуманитарипе цифра центрӗнче ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр етӗрнесем «Наука шкула» регион проекчӗпе килӗшӳллӗн 1 миллион ҫурӑлӑх лаборатори хатӗрӗсене тивӗҫнӗ. Вӗсен пӗлтерӗшне шкул ачисем хак пама та ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ оборудовани питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен кивӗ оборудовани ҫинче ӗҫленӗ чухне хӑш-пӗр япаласем тӗрӗс мар кӑтартаҫҫӗ е ҫӗмӗрӗлсе кайнӑ, ачасем вӗсене ӑнланмаҫҫӗ, ҫунса кайма пултарнӑ или провочӗсем татӑкскерсем часах алла лекеҫҫӗ. Компьютер ҫинче ӗҫленӗ чух измеренисем точнӑрах кӑтартаҫҫӗ. Эпир урӑхла вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫеҫ компьютер ҫинче тумалла хальхи ӗмӗрте. Шутлатӑп, ҫакӑ пире хытӑ пулӑшать. Шкулти апатланӑва та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал столовӑй валли ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Вӗренекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ апат пахалӑхне пысӑк витӗм кӳнӗ. Кӑҫал шкулта юсав ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ҫӗнетекен пӗлӳ ҫуртне ачасем мӗнлерех курнипе кӑсӑкланчӗ. Кану кӗтесӗ е пӳлӗмӗ пулсан аванччӗ, сӗнчӗҫ хӗрсем. Арҫын ачасем вара физика сехечӗсене нумайлатма ыйтаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетесси, вӗренӳ пахалӑхне, ҫавӑн пекех кадрсен йышне ӳстересси вӗрентӳ тытӑмӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫак шухӑшлаттаракан ыйтусене Етӗрне районӗнчи ача сачӗсемпе шкул ертӳҫисем республикӑри специалистсемпе йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Вӗрентӳре е вӗренӳре пирӗн пахалӑх ҫӳллӗ шайра ӳстерес тата ӑна лайӑхлатас тесе Министрсен Кабинечӗ те тӑрӑшать, эпир те тӑрӑшатпӑр. Паллах, кунта вот калӑпӑр кашни предмет облаҫне кӗрсе кашни йывӑрлӑха шала кӗрсе ӑнланса тата ӑна мӗнле татса памалли пирки ӗнтӗ эпир кунта педагогсемпе тата шкул директорӗсемпе сӳтсе яватпӑр. Ачасен шкул хыҫҫӑнхи вӑхӑчӗ те усӑллӑ иртет. Уроксем вӗҫленсенех вӗсем тӗрлӗ кружок-секцие васкаҫҫӗ. Присурье физкультурӑпа спорт керменӗнче кӗлеткене пиҫӗхтереҫҫӗ. Хальхинче вара кунта Шупашкар хурчкисем баскетбол ушкӑнӗн спортсменӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем Етӗрнери ҫамрӑксемпе ӑсталӑх класӗ ирттереҫҫӗ. Мана баскетболла выляма питӗ килӗшет. Эп 3 ҫул заниматься тӑватӑп. Паян Шупашкартан ястребсем килчӗҫ. Вӗсене курмашкӑн питӗ нумай ӗмӗтленнӗччӗ. Паян вӗсем кӑтартрӗҫ пире вӑйлӑ мастер-классем. Питӗ тата килӗшрӗ Антон Богданӑн мастер-класӗ. Вӑл вӑйлӑ танцсем тӑвать. Спортри вӑрттӑнлӑхсене шӗкӗлченӗ хыҫҫӑн хастарсем баскетболла вылярӗҫ. Вӑйӑ юлташла ҫеҫ пулчӗ пулин те вӑл ачасен асӗнче нумайлӑха тӑрса юлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин. Ҫиллӗ те ҫумӑрсӑр ҫанталӑкра пирус юлашкисем пӑрахни, кӑвайта тӗппипех сӳнтерсе хӑварманни ял хушшинче тата вӑрмансенче пысӑк пушар кӑларма пултарать. Пӗрмаях аса илтереҫҫӗ пулин те ҫӑлавҫӑсем патне куллен шӑнкӑрав килет. Ҫуркунне ҫитнӗренпе Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫуртсен хушшинчи пӗчӗк лапам 4 хутчен ҫуннӑ. Те ачасем алхаснипе, те аслисем кану вырӑнӗ йӗркеленӗрен. Апла пулин те пушар енчен ҫак вырӑн питӗ хӑрушӑ. Кун пек лаптӑксем ялсенче те, хуласенче те чылай. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 515 пушар тухнӑ, 50 ҫын ҫунса вилнӗ. Инкекӗн тӗп сӑлтавӗ – ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни, пирус туртни, юсавсӑр электрооборудованипе усӑ курни е сӳнтермесӗр хӑварни. Ҫуллахи вӑхӑтра вара ҫӳп-ҫап ҫунтарнӑ чухне е шашлӑк пӗҫернӗ хыҫҫӑн сӳнтермесӗр хӑварни инкек патне илсе ҫитерет. Апрелӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушара хирӗҫле ятарлӑ режим вӑя кӗчӗ. Ҫак тапхӑрта шашлык ҫинчен пачах манса каймалла, сад-пахчара, кил-ҫурт таврашӗнче, уй-хирте типӗ курӑкпа ҫӳп-ҫапа пачах ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑснӑшӑн административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Юр кайса пӗтнӗ май типнӗ курӑк, ҫӳп-ҫап таврара питӗ нумай. Ку та пушар сӑлтавӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа та халӗ пур ҫӗрте те субботниксем йӗркелеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче те ҫынсем уявсен умӗн хӑйсен тавра илем кӗртеҫҫӗ. Халӗ эпир паян кунта пурте тухрӑмӑр. Офис хӗрӗсем пурте ӗҫлетпӗр. Администраци те пӗрле тухрӗ, библиотекарьсем те пӗрле тухрӗҫ, пурте пӗрле ӗҫлетпӗр. Анчах ҫӳп-ҫапа ҫунтармалла маррине, ялтан полигона илсе тухмаллине ҫӑлавҫӑсем тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. «Республика» кӑларӑм валли Милена Алексеева, Александр Отяков, Бахтияр Велиев, Виктор Степанов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа Раҫҫейре Ҫӗнтерӳ диктанчӗ иртет. Чӑваш Ен те ҫак пуҫарӑва хутшӑнать. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене еплерех пӗлнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра диктант ҫырма 380 лапам уйӑрнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 10 хут нумайрах. Акцие хутшӑнакансем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта студентсене те, аслӑ ӑрури ҫынсене те, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те курма пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравне тупас тесен хӑшӗ-пӗрин чылай пуҫ ватма тиврӗ. Ыйтӑвӗсем чылай, пурне те хуравлама вара пурӗ те 45 минут кӑна. Пӗрисем пӗрремӗш хут килнӗ пулсан, теприсем ҫулсеренех хутшӑнаҫҫӗ ку тӗрӗслеве. Паянхи кун аса килчӗ ик ҫул каялла эп ҫак диктанта пӗрремӗш хут Германи территорийӗнче Берлин хулинче ҫырнӑччӗ. Ун чухне эп Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ май официаллӑ делегаципе пӗрле ҫавӑнта командировкӑра пулнӑ чухне шӑпах тӑххӑрмӗш майра Бундестаг делегацийӗпе футбол вылянӑ хыҫҫӑн ҫак диктанта пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн посольстви территорийӗнче ҫырнӑччӗ. Кӑҫал акци республикӑра анлӑ иртрӗ. Хутшӑнакансен йышӗ те ӳснӗ, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Диктанта ҫӳриччен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене те, ӳкернӗ фильмсене те аса илме тиврӗ. Хӑшӗ-пӗри вара шкулта вӗреннине аса илнипех ҫырлахнӑ. Шкулти пӗлӳсемпех килтӗмӗр хамӑра тӗрӗслеме, кӑштах аса илме хӑш-пӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ самантсене. Пирӗн ҫак ҫӗнтерме пулӑшнӑ ҫынсене пурне те хисеплемелле, ҫавӑнпа та яланах асра тытмалла, ҫавӑнпа та ҫырмалла. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем инҫерех те инҫерех хыҫа юлаҫҫӗ пулин те тӑван халӑхӑмӑрӑн историне упраса хӑварасси, ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене сума сӑвасси паянхи ӑрӑвӑн тивӗҫӗ пулса тӑрать. Шӑпах ҫакӑн йышши акцисем ирттерни ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тишкерме хистеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ диктант ҫыракансем. Ҫак акцинче пӗрремӗш хут паян пулса куртӑм. Мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен чӑннипех те маншӑн питӗ кӑмӑлта вӑйлӑ туйӑмсем ҫуралчӗҫ. Мӗншӗн тесен манӑн хамӑн та кукаҫи, кукаҫин пиччӗшӗ ҫак вӑрҫӑра пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри Берлин таринех ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та мана ҫакӑн пек акци пулса ирттерни питӗ кӑмӑла кайрӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксене ытларах хӑйсен историне пӗлмелӗх, хӑйсем хушшинче ӑмӑртмалӑх ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнни пулӑшма пултарать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева та хӑйӗн пӗлӳ шайне тӗрӗслеме кӑмӑл турӗ. Вӑл акцие Шупашкар хулинчи Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та акцие тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗ. Ку вӑл пӗлӳ шайне тӗрӗслени кӑна та мар, хӑйне евӗр астӑвӑм кунӗ те пулса тӑрать, палӑртрӗ вӑл диктант ҫырса пӗтерсен. Питон тата Java чӗлхи, искусствӑллӑ интеллект тата роботсем тӑвасси ҫак ӑсталӑхсене Канаш ачисем алла илеҫҫӗ. Цифра вӗрентӳ хутлӑхӗ наци проекчӗпе икӗ ҫул каялла пуҫарнӑ IT-куб Раҫҫей шайӗнчи сӑнав проекчӗсене хутшӑнать. 15 ҫулти Кирилл Антоновшӑн компьютер юсасси, унти программӑсен ӗҫне йӗркелесси ним те мар. Анчах арҫын ача шучӗпе вӗренӗвӗн тата аталанӑвӑн чикки ҫук. Программист профессийӗ паян та паха. Тепӗр 5-10 ҫултан ун пӗлтерӗшӗ татах ӳсӗ тет вӑл. Ку тытӑм пысӑк утӑмсемпе аталанать, хыҫра тӑрса юлма ансат. Ҫавӑнпа та шкулта ҫеҫ вӗренет пулин те куллен ку енӗпе ӑсталӑхне туптать арҫын ача. Канашри IT-кубӑн хастар вӗренекенӗ вӑл. Икӗ ҫул каялла кунта программистсен чӗлхисене вӗрентме пуҫланӑ. Ачасене роботсем ӑсталама хӑнӑхтарнӑ. Кӑҫал вара ҫӗнӗ юхӑм аталантарма пуҫланӑ. Искусствӑлла интеллекта вӗрентекен уйрӑм уҫас тӗллевпе Раҫҫейри 80 вӗрентӳ учрежденийӗ тупӑшнӑ. Шӑпах Канашра ку енӗпе оборудовани, программӑсем ҫителӗкли, вӗрентекенсен пӗлӳ шайӗ пысӑк пулни паллӑ пулнӑ. Халӗ 13-16 ҫулсенчи 21 ача куллен ӑслӑ машинӑсем, лару-тӑрӑва кура хӑйсем тӗллӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пӗлекен роботсем шухӑшласа кӑларать. Ҫу уйӑхӗнче ку енӗпе ӑсталӑхне туптакансем хӑйсен пӗрремӗш проекчӗсемпе паллаштарӗҫ. Пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе паллашма, чи лайӑх вӗрентӳ мелӗсене сарма республикӑра ҫулленех Чи ӑста вӗрентекен конкурс иртет. Ҫӗнтерӳҫӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Ҫулталӑкри чи лайӑх вӗрентекен, воспитатель, класс ертӳҫи номинаци чылай ҫак конкурсра. Ку вӗрентекенӗн тивӗҫӗ йышлӑ пулнине ҫирӗплетет. Мана ачасемпе ӗҫлеме питӗ килӗшет. Учитель пулма эпӗ ӗмӗтленнӗ пӗчӗкренех. Ҫак учитель пулнӑ маях ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул мана ҫак конкурса хутшӑнма сӗнчӗҫ. Мана ҫак конкурсра хутшӑнма питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир урок патӑмӑр кунта, класс сехечӗ ирттертӗмӗр. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни, урока интереслӗ те хӑйне евӗрлӗ ирттерни, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вӗрентесси конкурсра та вӗрентекенсене тӗрлӗ енчен хак параҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшса ҫӗнӗ йышши пӗлӳ меслечӗсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса ӗҫлекенсене пурне те ачасене юратни пӗрлештерет. Победитель республиканского конкурса «Учитель года Чувашии 2021» стала учитель начальных классов муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения «Средняя общеобразовательная школа номер 12 города Новочебоксарска Чувашской Республики Егорова Василиса Валерьяновна. Поздравляем! Конкурс ҫӗнтерӳҫи Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта акӑлчан чӗлхине вӗрентекен Василиса Егорова 15 ҫул педагогика тытӑмӗнче тӑрӑшать. Конкурсра ҫӗнтерни уншӑн пысӑк кӗтменлӗх тет. Шупашкарти пӗрремӗш гимназири Ксения Колли чи лайӑх класс ертӳҫи номинацире ҫӗнтерчӗ. 65-мӗш шкулти Ксения Яранова ҫулталӑкри чи лайӑх педагог-психолог пулса тӑчӗ. Сӑмах май, республика шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑниччен вӗсем хула тата район шайӗнчи ӑмӑртура мала тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Павел Иритков. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунӗ. 29 ҫул каялла Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх гербне, ялавне тата гимнне йышӑннӑ. Кирек мӗнле уява та чӑвашсем юрран пуҫлаҫҫӗ. Гимн вара юрӑсен юрри. Чӑваш патшалӑх символӗсем Илле Юрьев, Герман Лебедев, Илья Тукташ ячӗсемпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче йӗркеленӗ куравра шӑпах символсем мӗнле пуҫланса кайнине кӑтартса панӑ. Кунта конкурса хутшӑннӑ авторсем ҫинчен, вӗсен ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Атнер Хусанкай 90-мӗш ҫулсенче Аслӑ Канаш депутачӗ пулнӑ. Патшалӑх символӗсене йышӑниччен вӑрах ӗҫ пынине аса илет. Конкурс условийӗсене, концепцие йышӑнмалла пулнӑ, сумлӑ жюри пухнӑ. Пирӗн традици геральдикӑпа вексиллографи традици пулман тӗрӗссипе илсессӗн. Пушӑ вырӑнтан пуҫларӑмӑр. Вара тӗрлӗ шухӑшсем, тӗрлӗ сӳтсе-явусем. Пӗрремӗш конкурс пынӑ чухне ҫак ялавпа элем, герб проекчӗсем 100 ытла пулнӑ. Унта шкул ачисем, ахаль ҫынсем, профессионал ӳнерҫӗсем тӑратнӑ проектсем пулнӑ. Гимн валли вара ҫырнӑ малтан 16 проект пулнӑ. Анчах та ытларахӑшӗ ҫав Тӑван ҫӗршыв юрра питӗ кӑмӑлланӑ. Вӑл тӗрӗссипе илсессӗн унччен те пулнӑ вӑл официаллӑ мар гимн. Тӗрлӗ мероприятисенче малтан янранӑ ҫав Тӑван ҫӗршыв юрӑ. Паян республикӑн ҫеҫ мар, районсемпе ял тӑрӑхӗсен те хӑйсен символӗсем пур. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Геральдика канашӗ регистрациленӗ гербпа ялав йышӗ республикӑра татах та ӳсрӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче ял тӑрӑхӗсен хӑйсен паллисем пур. Ҫакна ӗнентерекен свидетельствӑна вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пачӗ. Ял гербӗ ҫинче ҫак ял тӑрӑхне чи малтан килнӗ ҫын Атай пуҫне сӑнарласа панӑ. Вӑл пирӗн чи хастар ӗҫчен ҫын хӑйне кӑтартса панӑ. Ун ҫинче шлем вырӑнӗнче кашкӑр пуҫӗ. Кашкӑр вӑл ирӗклӗх, хӑраманлӑх тата ҫирӗплӗх палӑртса тӑрать. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта пирӗн юман ҫулҫине ӳкерсе панӑ. Вӑл пирӗн ҫирӗплӗх, вӑйлӑх паллине палӑртать. Вадим Шупунов геральдист ӳнерҫӗ 1998-мӗш ҫултанпах Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи геральдика канашӗпе ҫыхӑну тытать. Ҫак таранччен вӑл 400 ытла геральдика палли хатӗрленӗ. Районсемпе хуласен, вӗренӳ ҫурчӗсен, тӑрӑхсен тата ытти те. Вадим Анатольевич ҫак ӗҫсемшӗн Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫул ҫинчи аварисенче шар курнӑ ачасенчен ҫурри машинӑра пулнӑ. Эппин, вӗсем ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула аманнӑ е пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кун пек тӗслӗхсен шутне чакарас тӗллевпе Раҫҫейре «Инкексӗр ачалӑх» проект пурнӑҫа кӗрет. Унта халӗ Чӑваш Ен те хутшӑнать. Ашшӗ-амӑшӗн ачисене упрас тӗллевпе чи малтанах автокреслӑпа усӑ курмалла. Ӑна туяннӑ чухне мӗн пӗлмелле? Ача вырӑнне ӑҫта тата мӗнле вырнаҫтармалла? Кун пирки перинаталь центрӗнче пулас ача аннесене каласа пачӗҫ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем хӗрарӑмсен консультацийӗсенче малашне те иртӗҫ. Креслӑпа усӑ курсан кӑкӑр ачисен аварире чӗрӗ юлас шанӑҫ 90 процента ҫитет. Амӑшӗсенчен ытларахӑшӗ пытармасть, халиччен те кресло туянас шухӑш пулнӑ пулин те тренинг хыҫҫӑн вӑл ҫирӗпленнӗ ҫеҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.